SMA biai. Awak ya kuliahnya ya. Ma betina. Betina jale lawak do. Itu balian awak Honda Trial jadi. Allah saja dulu biai katakan ke anak kandung. Apa? Kok dak talok alai di utak nantun usah kuliah. Dicobalah. Maha agiah sogok yo indah talok di mandehe nangko. Cobalah badalan kakan tua cari karajo. Karajo kuno. Baapulo biai mangko bakato sarupo iko gadaikan malah sawah kita tu nanti kolah tamai dan naik kuliah adi tabui pulo ko untung tak bangkit batantarandam. Daleh utak angiwang dak talok ujian si pen maru. Apa boleh kuliah sekian tahun bapitihnya. Saukan lah. Kok lahai namu buyong menggaleh koran sambil kuliah. Balik koran. Tuh baru tampak ekare hatinya buyong sekolah. Dangalah obiai kondak kuliah dan malu jo kawan gengsi dong biai di kondak kuliah biarlah uta dan co uta udang asa kuliah Indah tantu dek buyong dan kakatan dek. Pokoknya biai. Amboko harus jadi mahasiswa. Betul. Baak kuliah. Bak. Utaang tu banau tak udang. Apa tuh? Tapi kok lagi lulus si pen maru bak manuakal. Iya nam perlu gini nak lulus itu do. Appearance personality yang botu perlu. Ah si anggerit. Akan ada jale dia itu masuk canggih tuh. Oh canggih. Iya. Canggih itu cengok jo gigi yo. Persis rumah nuang. Utak udang. Oh, ya no problem. Jaleh utak angiwang dak talok ujian si pen maru. Belum baik dah balik. Apa boleh kuliah sekian tahun bapitihnya. Pokoknya kan jadi mahasiswa. Lahai namu habuyong manggaleh koran sambil koran. kuliah. Balik koren dah tuh. Tuh baru tampak ekare hatinya buyong sekolah. Dangalah obiai kondak kuliah dan malu jo kawan gengsi dong biai ji kondak kuliah biarlah uta dan co uta udang asa kuliah